Maniitsumi utoqqaat ikiortariallullu angerlarsimaffianni Neriusaami timikkut tarnikkullu peqqissuunissaq qangali pingaartinneqartartut ilagisarpaat. Ukioq mannalu maaji peqqissuutigumut atatillugu najugaqartut sulisullu peqqissuunissaat ukkatarineqarpoq. Ija, aamma qanittuara. Una maaji peqqissuutigumut atatillugu ingerlavugut massakkut, sapaatip akunneri pingasut ingerlassuugut uani qaammammi, feriartoqarnissaa pissutigalugu. Ingerlalluarpoq. Siuliini naleqqiullugu sila peqqutaasarnermut, sila atungaatsiartaratsigu aamma. Aallartippugut, efterskolikkormiut pisuttuaqatigalugu. Upernarpoq silalu aneerfigissallugu silaannarillunilu nillataalaarpoq nuannerluni. Upernarneranilu efterskolertut utoqqarnik aneerussisarnertik aamma ingerlattarpaat. Taava. Sulersusiuna? Aneerussilertugut. Kikkunnik? Utoqqaat. Utoqqaat aneerutilerpasi? Aa. Silaissiartua. Torrak. Arpataasarpugut. Kisianni soorunami taamaaliortarpisi? Ajunngitsuliortaratta. Aa, aamma allanik ajunngitsuliortarpisi? Aap. Kisianni soorlu. Soorlu piniakkat arlaannik tunniullugu utoqqarnik. Aa. Ja, ja, torrak. Efterskolertut tassa taamatut aneerussitittarpasi, ukiut tamaasa taamaaliortaleqqaarunarpisi una? Massakkut ukiut pingajussaat taamaaliorpugut. Aa. Suu. Iluartorujussuuvoq timi uninngaannarani nalugakku uanga uninngaannaq. Aa. Aliikkutarivisi? Suu. Aa. Ippassaq takusinnaavarput immerpallaalaarsimallutigit ulluat imaqarnermut. Taavalu unnukkulli aallartikkami nipilersortartut maani aggertaramik ima ukiut marlaleriarlutik taakkua. Tusarnaartitsiartorlutik assut utoqqaat nuannarisaramik, qitissimagamik erinarsoqataallutik. Taava ullaarnganiit aamma pisulluta ataasinngornermi aallartittumik. Taava pisussinnarluta aamma utoqqaat ualikkut aamma erinarsoqataajartorlutik unammiartuutaat, bowlingeriartuutaat erinarsoqatigalugillu qasutaavillutik naammatsillutik. Aa. Iniminniip naggataatigut ataasiakkaannguit maaniipput. Aa. Imaqangaatsiartarput maani nuannersumik. Aa. Suu. Meeqqat atualertussaaqqat angajumeersut utoqqarnut aamma volleyballimik unammiartortut alakkarpagut. Ilinnavara. Meeqqanut unammilerpusi? Massami. Aha, pissakavit? Meeqqanut unammersualerpusi, aa? Aa. Atuulli. Aluu. Kinguarsimasoq? Aap, tunuani isillimasoq. Aluu. Qanoq ingerlavisi? Atannguaq ajugaavut. Malunnartumik utoqqaat qiimmallaatigisarpaat meeqqanik ornigarneqaleraangamik. Aamma qaammat sioqqullugu pilersaarusiortarpugut meeqqanik pulaartoqarnissaannik, ilaatigut qaammatit tamatalaasa. Ulloq ataasinnguaq atorlugu meeqqat peqataallutik. Minnerit aamma ilaasarput. Kinguaarinni ingerlaneq malugitikkusullugu aamma ulluinnarni ornittakkanik. Pingaarutilittut, pingaartutut isigigatsigu. Erinarsornerlu, nipilersuataarnerlu, meeqqat ilaanni aamma erinarsoqatigisarpaat meerarpaluttunik. Taavalu aamma sammisaqaqatigisarlugit arlalinnik. Utoqqaat sammisaat meeqqat sapinngitsorujussuusaramikkit. Ajugaasimaartartorujussuupput maanngaanniit anigaangamik ajugaasimagaangamik. Kisianni aamma soorunalimi ilaanni utoqqaat ajugaasarput. Tassa maani utoqqassuutigut siunertaraat timi alatilaartarnissaa. Suu. Kisianni aamma anersaakkut immersorneqarnissaq aamma soorlu erinarsornikkut, tussiarnikkut tamakkua aamma pissarsiaqaatigisarunarput. Ilaana. Tussiarneq ullaat tamaasa ingerlavoq. Massakkut palasitaarnikuugami aamma nutaamik. Taava taanna palasi pingasunngornikkut takkuttalernikuuvoq. Ullaakkut qulingiluanik tussiaqatigaluta. Ullaaq aamma taamatut pivoq. Taavalu aamma Biibilimi, Biibili ilaanni tigusilaarluni atuffattarluni. Imaqarluartarpoq taamaalilluni aamma anersaakkut immersorneq, tarnikkut oqilisimaarneq aammalu eqqarsaatitsigut qasukkarsimaarneq atortaqaat. Nuannisartaqaat maajimi. Malunnartumik. Timikkut peqqissuunissaq kisiat pinnagu tarnikkut anersaakkullu immersorneqarnissaq pisariaqartarpoq. Erinarsortartoq Arnannguaq Rosing Olsen aammalu pattattartoq Karl Kreutzmann marluullutik arlaleriarlutik najugaqartunut anersaakkut immersuitigalutik aliikkusersuisarput. Taava qiimanalaarsinnaasannguaq atuilaassaagut. Ikinngutiga qujagaakkit illit atulerparput. Erinarsorfigitippusi? Aap. Arnannguaq erinarsorfigaasi. Aap. Qanoq ippa? Nuanneq. Nuannaaqaaq takummaaqalunilu. Aap. Aap. Taamatut erinarsorfigitilluni ilissinnut soorlu anersaakkut pingaarutilerujorujussuuvoq. Nukissaqarlualerpugut massakkut. Aap. Tassa immaqa qangaasuuppat avalallattaajutigiga. Aa, taannaqa oqarpoq, avalalaartarpugami. Aap. Dorthe, ilissimi taamatut erinarsorfigitigilaarneq qanoq ilissinnut pingaaruteqartigaa? Pingaarutilerujussuuvoq, nukittuallannartorujussuuvoq qiimmanneqalunilu. Aap. Ilaatigut qitimmisaartarluta. Aap. Anersaakkut taamatut immersorneqarneq aamma tassa ilagigunarpoq. Ilaana assut iluaqutaasorujussuuvoq. Aap. Akulikinnerussagaluarami taamaattartut. Maannakkut tassa sila upernalersorsuuvoq, aattulerpoq. Aamma takussaanerulerpoq utoqqaat aneertittarunarisiuk silami. Suu, sila upernarnera, kissannera atorluartaqaarput ukiorsuaq isersimasarami uku utoqqarsuugamimmi, ukiortoorsuugamik taamaammat ukiukkut aneernissaq ulorianartarmat una upernarnera aasap kingusissuanut atortarparput aneernermik sivisunerpaartaa, seqinneq. Taavalu aamma nukissanik aallerfiussoq taanna qangaaniit kalaaliusugut atortagarput ingerlallugu. Ippassaani aamma Arnannguaq Olsen erinarsorfigivaasi maani. Qanoq ilinnut taanna qanoq misigaajuk? Erinarsoqatigiinneq Kangaamiuni ilaajuartuugama alianaatsupilu ilaarukku ila. Tussiarnerit ilaallattaarlugit. Suu. Taava aasarteqqeriarsimaariarlugu. Qaammatiaqisoq aasap unnuaani aamma atularniarpara. Immaqa.